efiafi ko eni naʻe tokotuʻu ia ʻe ʻĀloni mo ʻAsipeli. ʻOmai e ngaahi toʻukupu ʻI he fai fatongia ko eni ʻa e kakai. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻa ko e hanga ʻo fai e feinga, ʻi ai e kakai Tonga ʻi he maʻu ʻenau laiseni Tonga. ʻI he ngāue ko eni. ʻIkai ke ngata ai, kae kehe, hanga ia ʻe Langolango ʻa e fatongia. ʻE fai leva e malanga tau fakatau. Ko ia ko e tōʻonga ʻoku mou fea ʻi he efiafi ko eni. Ko e fakakoloa, ka ko e fakakoloa. Fatongia ʻo e efiafi ko eni. Pea hangē ko e fakamatala ʻoku fai, ʻoku laveʻi pē he motuʻa ni. Meʻa ʻi pē ki vaʻi taimi naʻa ku afe mai he faiʻanga lotu. He ngaahi tokoni, ko ia ko e ngaahi fakaafe naʻe fai he ongo mātuʻa ko eni. Ka ko e efiafi ni, ʻoku mou fotu mai he efiafi ni. ʻOku hangē pē ʻoku kei fotu mai ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ko ia ko e fatongia ʻoku na fakahoko. ʻIkai fai ha pōlepole ʻa Lopiseni. Tuku pē muʻa ke tama ʻi ʻolunga ke ʻaʻana e langilangi. Ka ko e koloaʻia ʻoku mau maʻu he efiafi ni, ko hoʻomou afe mai pea mo e ʻofa. ʻO lī mai ki siʻi fānau paea. Kuo mole kakai ena faʻa fai ki ai e falala. He naʻe tākiliku tākifanga e fai fatongia e faʻē ko eni. Ka ko e efiafi ni, kuo holoholoʻi homau loʻimata. Ko ia ko e fotu kuo ke fai kau mai e faifekau, pea pehē ki he kāinga lotu. Pea haʻamau lea mautolu ʻe maʻu ke fakatatau ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku mou fotu mo ia he efiafi ni. Tauange pē pea mo Sīsū toetuʻu. ʻEne fakafonu homou ngaahi ʻaʻahiʻaʻanga koloa. Pea toe fai tāpuekina ʻa e faiʻanga lotu naʻe tō kakava ai ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Ke toe tupulekina ʻi he kahaʻu. Ko ia ʻe pehē ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe Lopiseni kau mai e faifekau pea mo e kāinga lotu Siasi ʻAhofitu ʻo Granville. Mālō muʻa ʻa e siʻi fai fatongia pea mo e manatu ʻofa ki he ongo mātuʻa ko eni kau mai e faʻē ko eni. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō ko e ngāue kuo ʻosi tuku mai pē Lopiseni, tauhi ia ke fai ʻaki e fatongia. Mālō ʻaupito. ʻOku sai ia ka tau hū ki he fale lotu, ko eni kuo hoko 7. Ko fē fale lotu ko eni? Ko Siasi ʻo Hunga. Ko Hunga, ē? Ko Masia ko Siasi, ē? Ko hai ʻo ʻOku ne ʻilo pē ke toto e taua ʻi he taʻu ko ē. Fakaʻofa e fononga. Lahi ai ʻa e mate mo e ʻi he ʻiva fiefia ko taha he fononga. Siʻo tokanga fononga kuo hoko e ʻaho ni. Mole siʻenau moʻui ʻi he peau e folau hiva. ʻE tama mai ki he taʻu ni. Siʻo tokanga fononga kuo hoko e ʻaho ni. Mole siʻenau moʻui ʻi he peau e folau hiva. ʻE tama mai ki he taʻu ni. Siʻo tokanga fononga kuo mole he hala. ʻI he ʻulu mo e lahi ʻa e faingataʻa. Ka ko hai ʻoku ne ʻilo pē ke toto e taua ʻi he taʻu ko ē. Fakaʻofa e fononga. Lahi ai ʻa e mate mo e ʻi he ʻiva fiefia ko taha he fononga. Siʻo tokanga fononga kuo mole he hala. ʻI he ʻulu mo e lahi ʻa e faingataʻa. Ka ko hai ʻoku ne ʻilo pē ke toto e taua ʻi he taʻu ko ē. Fakaʻofa e fononga. Lahi ai ʻa e mate mo e ʻi he ʻiva fiefia ko taha he fononga. ʻEtau fononga ʻi māmani, ko e toafa ʻo e mamahi, sio ki muʻa ki he kolosi, ko Sīsū Kalaisi. ʻEtau fononga ʻi māmani, ko e toafa ʻo e mamahi. Fakamolemole pē kāinga Vātukutuka, hoko mai Halamangalo, he ko ʻenau tangata lau himi, ʻoku tau fakamaʻumaʻu ko hiki hape ʻo lau ʻo taha pē kae toe foki. Mālō. Teʻeki ke fai ʻa e failotu ʻa e efiafi ni, ʻoku ou tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa fakakoloa kitautolu ʻi he moʻui. Pea tau lava ai ʻo feohi ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, he houa ko eni, pea mo e kāinga ʻo e Hala Mangaono, Funga Saione. Koeʻuhi ko e fakatahataha ʻoku tau fai, koeʻuhi ko e faʻē ko eni. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi lahi, faingamālie ko eni, ʻo lava ai ke tau kau fakataha he houa ni. Mou kātaki ʻo meʻa hake ʻetau hiva, ʻi hono 386 himi. 386 himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ʻetau hiva. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻI he faʻa ngāue, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Tolu e konga. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē, ko e mālōlō ia. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, ko hotau ʻapi maʻu. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Folofola te u lau, ke fai mei ai ha poupou mo hano fakamanatu kiate kitautolu he efiafi ko eni. ʻOku hā ia ʻi he tohi ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika. ʻUluaki tohi ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika. ʻUluaki, ko e vahe, ʻuluaki vahe, pea ko e ʻuluaki veesi. Pea te u hiki mei ai ki he fā ʻo e vahe, ʻoku kamata lau mei he 13 veesi ʻo tuku ki hono 18. ʻUluaki Tesalonaika, vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki, pea mo e vahe 4, veesi 13 ki he 18. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Tuʻu ko kimautolu, ʻa Paula, mo Silivenusi, mo Tīmote, ko ʻemau tohi ki he siasi ko ia ʻo e kakai Tesalonaika, ʻa ia ʻoku ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ke mou maʻu kelesi mo e fiemālie. 4 vahe, veesi 13 ki he 18. ʻOku ʻikai te mau loto foki ke mou mūnoa, kāinga, ʻi he meʻa ki he kakai kuo mohe, Ke ʻoua te mou mamahi, hangē ko e kakai kehe, ʻa ia ʻoku ʻikai haʻanau ʻamanaki. He kapau leva ʻoku tau tui ne pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu, pehē foki ko e kakai naʻe fakamohe ko e meʻa ʻia Sīsū, ʻe ʻomi kinautolu ʻe he ʻOtua fakataha mo ia. He ko e meʻa ni ʻoku mau tala atu, ko e folofola tonu ʻa e ʻEiki. Neongo kitaua ʻe tolonga ʻo aʻusia ʻa e hoko mai ʻa e ʻEiki, mole ke mamaʻo ha ʻata muʻomuʻa ʻiate kinautolu kuo mohe. Koeʻuhi ʻe hāʻele mei he langi ʻa e ʻEiki ʻe ia, pea ai ha vakavakao ʻa e angi ʻa ha ʻāngelo pule, mo e ifi ʻa e talupite ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Hili ia, ko kitaua kuo ta tolonga ʻo aʻusia, ʻe punakaki kitaua fakataha mo kinautolu ʻi he ʻao ki he ʻatā, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki. Pea hili ia, te ta ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Ko ia, ke mou fetokoniʻaki kimoutolu ʻaki ʻa e ngaahi lea ko ia. Ko ia folofola kuo ʻomi. Fai hano fakamanatu maʻatautolu ʻi he lotu fakafetaʻi ʻoku tau fai pea mo e faʻē ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakatahataha ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Ko e ʻOtua, ko e Tamai, ko e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi he potu kotoa pē. Pea ʻi he efiafi ni ʻoku tau tui ʻoku ne ʻi heni mo kitautolu. Fakatapu atu kia Fotu, Talakai mo Afusipa, Uho ʻo Loto Sene, pehē ki he kāinga Funga Saione mei Hala Mangaono. Fakatapu atu ki he Fahu, ʻUmaʻā ʻUlumotuʻa. Fakatapu atu ki he fānau, fanga mokopuna, pea mo e kāinga hono kotoa. Pea fakatapu ki ha taha ko e taha pē ʻoku ʻi fale ni ʻoku taau ke fakatapua. Ka tuku ke talangata ai ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. ʻAtā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni. Fakafofonga atu, failotu, kāinga Fotu, Talakai mo Afusipa mo Hala Mangaono. Lēsoni naʻa ku lau. Ko e fuofua tohi eni ʻa Paula ki he kāinga ʻo Tesalonaika. Ko Tesalonaika ko e kolomuʻa ia ʻo e fonua Loma, ko Masitōnia. Pea ko Paula pē naʻa ne aʻu ki ai ʻi heʻene ngāue fakamisinale ʻo ne hanga ʻo fokotuʻu e siasi ko eni, mo e kāingalotu ko eni. Pea hoko atu ʻa Paula ia ʻene ngāue tufaki kosipeli ki māmani, ʻo ne fanongo kuo kamata ke ʻi ai e longolongoaʻa ʻoku hoko he siasi. Pea fai ai ʻe Paula e tohi ko eni mo Silivenusi, pea mo hono kaungā ngāue ko Tīmote, ke ʻave ki Tesalonaika, ke fakamanatu kiate kinautolu ko e kelesi ʻa e ʻOtua, ko e māfimafi mo e ivi ʻa e ʻOtua, ʻoku malava pē ia ke ne fai hono tokoniʻi kinautolu ʻo kapau ʻe tuʻu maʻu ʻenau falala ʻiate ia. Pea ko ia naʻe ʻave ai ʻa e pōpoaki ʻofa ʻo Paula pea mo e ongo kaungā ngāue ko eni. Pea ʻi he kamata e vahe 4 veesi 13 ki he 18, fai ai e fakalea ko eni: Kāinga, ʻoku ʻikai te mau loto ke mou mūnoa. Pea ʻoku ʻikai te mau loto ke mou loto mamahi, koeʻuhi ko e faʻahinga kuo mohe. Ko e fakalea ia e folofola. ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha, ko e faʻahinga kuo mate. ʻOua te mou loto mamahi. Pea ʻoua te mou puputuʻu, ʻoua tālā. Ka mou fai ʻo hangē ko ha kakai ʻoku fakaʻamanaki. He kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua, ko ia ʻoku pule ʻi taimi mo ʻitāniti, meʻa kotoa pē, ka ki he kakai ʻoku tui kiate ia. Kapau leva ʻoku tau tui naʻe pekia, pea toe tuʻu ʻa Kalaisi, pea tā ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke fakamahino ki haʻa tangata, ke fakamahino kiate koe mo au, neongo e ʻapitanga mamahi, ʻo e fakatātā ʻoku tau fai, ka ʻoku fakaʻamu ke fakamahino kiate kitautolu he pō ko eni. Kuo ikuna ʻe Sīsū ʻa mate mo Hētesi. Pea ʻoku ne hanga ai ʻo ʻomai e fakatuʻamelie, ʻomi ai kiate kitautolu faʻahinga ʻo e tangata ʻa e fakaʻamanaki. Pea ko ia naʻe fai ai ʻe Paula, Silivenusi, kae ʻumaʻā Tīmote e fakatokanga ko eni, mo e fakalotolahi ki he kāingalotu ʻo Tesalonaika. Kāinga, he efiafi ko eni, tala mai he ʻaposetolo, kae ʻumaʻā hono kaungā ngāue, ke ʻoua te tau moʻui hohaʻa, ka tau falala ki he ʻEiki, pea mo e fakaʻamanaki. Hoko atu e fakamatala ʻi he tohi ko eni, ko e faʻahinga ko ē kuo mohe, te nau tuʻu fakataha pē mo Kalaisi. Pea ko kitautolu ko eni ʻoku tau kei moʻui he hala fononga, ʻoua te tau fakakaukau ko kitautolu te tau tomuʻa tuʻu ki he moʻui. Kapau naʻa mou meʻa ki he folofola naʻa ku lau, tala mai ʻe toe foki mai ʻa Kalaisi ke fakamāʻopoʻopo ʻene kakai. Pea ko e kakai ko ē kuo mohe ʻia Kalaisi, ko kinautolu ia ʻe ʻuluaki tuʻu. Pea ko kitautolu ko eni ʻoku tau moʻui ʻo aʻu ki he taimi ʻe hoko mai ai, te tau kaungā fononga fakataha hake mo kinautolu ki he vavā, ke fakafetaulaki ki hotau ʻOtua Māfimafi. Ko ʻetau fakatahataha he efiafi ni, koeʻuhi ko e faʻē, faʻē fita, ko e kui. Naʻe ʻi ai hono taimi naʻe fakaʻatā mai he ʻOtua ke moʻui he māmani. Pea naʻa ne maʻu husepāniti, ʻomi mo e tofiʻa ke tauhi. Pea naʻe hoko ko e falalaʻanga ʻi he fonua, ʻi he puleʻanga, ʻi he siasi. Ko e ʻaho ni kuo ne huʻi mahafu ʻo tuku e tau. Fakafetaʻi, ʻoku fai ʻetau manatu melie ki he kaunanga ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakangalongataʻa ia. He ʻoku tau tui naʻe hoko ʻene tā sīpinga lolotonga e moʻui, naʻa ne sio ia ʻi he ʻaho pehē ni. Fēfē kitaua, kaungā Kalisitiane? ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku hoko e māvae, mate. Ko ha meʻa ia ke vaetuʻua ai ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau puputuʻu. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava ke tukuange ʻa e māvae. Ka ko e pō ni, fakatokanga mai ʻaposetolo mo e ongo kaungā ngāue ko eni, kāinga ʻi he ʻEiki, ko Sīsū naʻe pekia pea toe tuʻu. Ko e polopolo ia ki haʻa tangata. Pea ke fakamahino kuo ne hanga fakatauʻatāina kitautolu mei he ngaahi haʻi ʻo e angahala. Kae fakaava mai ʻa e moʻui ke tau tofuhia kotoa. Pea ko e talanoa mālie mo fungani ia ʻo e efiafi ni. Nofo pē mei he kiʻi tuliki ʻoku ou ʻi ai. Tā ange au huo Vavaʻu. Tangataʻeiki, te ke faingamālie, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ke tau lava atu ki he meʻa fakaʻeiki ʻo siʻi faʻē ni, ʻAlanoni. Ke u fakaʻeke, ko e hā ʻene pīkenga ki Leimātuʻa? Pea fakamatala e uho ʻo loto Senē. Pea u ongoʻi ko e fatongia pē ʻoku tonu ke fai. Ko eni e faingamālie ke felongoaki ai mo e fāmili, fānau, fanga mokopuna. Kaunanga ko eni naʻe tupu pē hala ʻi he funga Saione. Tupu hake pē ʻia Fotu, ʻAfusipa mo Talakai. Pea ko e hisitōlia ʻoku ou maʻu, naʻa ne maʻu hoa hiki atu mei Leimātuʻa ki ha fonua ʻe taha. Hoko ai e fai fatongia, takai holo ʻi Tonga. Pea fakaava ʻe he ʻOtua e matapā ke hoko mai ki ʻAositelēlia. Ka naʻe ʻikai ke matoʻo e mataʻikoloa. Ko e tui mo e falala ki he ʻEiki. Pea hono ʻikai ke fakalata ʻetau vakai ki he kakai ʻoku mohe ʻi he ʻEiki. Hono ʻikai ke fakaʻofoʻofa ʻa ʻetau fakatahataha mai kāinga he efiafi ni ke fakamanatu ʻa e fai fatongia lelei ʻa e kaunanga ni. Neongo pe ko fē ha feituʻu, neongo ʻene mamaʻo ka ʻoku tau haʻu ke tau kau fakataha he fakamoʻoni ki he fai fatongia e kaunanga ko eni. Pea ʻoku moʻoni e lea Tonga, mapaki e fā kae ʻalaʻala. Fāmili, fānau, fanga mokopuna, ʻoua te tau hohaʻa. Sione 14, ʻoku talanoa ai ʻa Sīsū ki he kau ako, ʻoua te mou puputuʻu. Naʻe ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia he teu ke nau māvae, naʻe fotu mei he mata ʻene kau ako e hohaʻa, puputuʻu. Koeʻuhi ko ʻenau ongoʻi e māvae. Fai ʻe Sīsū e folofola ke fakanonga. ʻOua te mou hohaʻa, ʻoua te mou puputuʻu, ka mou tui. Ko ʻeku ʻalu ke u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Pea ko ʻene maau ia te u foki mai ke maʻu moutolu ki ai. Lea ifo ke fanongo e kau ako. Pea ko e ʻomi ia ke fakahoa he pō ko eni mo e tohi ko eni ʻa Paula mo e ongo kaungā ngāue ko eni ʻo ʻave ki he kāingalotu Tesalonaika. ʻOua ʻe mūnoa. ʻOua ʻe puputuʻu he hoko mai mate. He ʻoku tau lava pē ʻo tala e moʻui ko eni, naʻe mate ʻia Kalaisi. Ko ia ko ē ʻoku mohe ʻia Kalaisi, ʻoku fakatuʻamelie pē ke tuʻu. Kau he fakafeʻao ke hau ʻi loto ʻitāniti. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia ki he fāmili, ki he ʻulumotuʻa, ki he fahu, fānau mo e fanga mokopuna. Pea pehē ki he fanga mokopuna, Fotu, fānau ʻa Fotu, ʻAfusipa mo Talakai. Tau kau fakataha he houalotu, ke tau fakamanatua ʻa e fai fatongia lelei ʻa e faʻē fita ko eni. Pea ʻoku tau tui, ʻoku tau manatua fuoloa ʻa e ngāue fisifisimuʻa ʻoku fai ʻe he kaunanga ni. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻaukau mai e kakai. Koeʻuhi ko e mahuʻinga, ko e hounga kiate kinautolu ʻa e fai fatongia ʻa e faʻē, ko e kui ʻi he fāmili, fonua pea mo e siasi. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō atu ki he fāmili, ʻulumotuʻa mo e fahu. Koeʻuhi ko e fakaʻatā mai ha faingamālie. ʻI lava mai ʻa Uho Loto Sene. Kae ʻumaʻā e kāinga mei he Funga Saione mo Hala Mangaono. Ke kau fakataha mo kimoutolu. He fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e taimi naʻe fai ai e feohi pea mo e kaunanga ko eni. Manatuʻi. ʻOua te tau puputuʻu pea ʻoua te tau hohaʻa. Ka tau tui mo falala. Ka tau faʻifaʻitaki ki he tō fatongia naʻe fai ʻe he kaunanga ko eni. Ko e ʻaho ko ē te tau mālōlō ai, pea tau fakatuʻamelie kotoa pē te tau toe tuʻu ʻia Kalaisi. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mou toe meʻa ke tau hiva ʻi hono 575 himi. 575 himi, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE taki atu au siʻau maama, ʻe taki au. ʻOku faʻa puli kiate au ʻa e hala, ʻe taki au. Ko e moʻui ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki e fononga. Ne u tuku ʻa e kakano mo māmani ke taki au. Falala hoku loto fielahi ke taki au. Tā e kovi ne u mei tō ki ai, ʻo ka ne ʻoua siʻo ofi mai. Veesi fakaʻosi. Ko futu taʻu mo siʻo tauhi ofi ke taki au, ʻo huluhuluvaʻi hala kovi ke taki au. Talaʻehai te ke liʻaki eni, te ke aʻu taki ki fonua lelei. Fakaafeʻi kimoutolu kāinga, ke tau lotu kotoa pē, tau lotu tali lotu, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, hala fononga, foaki mai e faʻē ko eni fai ai ʻetau feohi. Pea ko e ʻaho ni tau manatua, ko ia ʻoku tau fakatahataha mai, ko ia ʻoku ou kole atu ke tau lotu, tau lotu muʻa he meʻa kotoa. Pea hili ia pea te u toki fakaʻosi atu. Mālō mou meʻa hifo, tau lotu pea tali mai. ʻOtua Māfimafi, ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Ko e Tuʻi ko e ngaahi tuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ko e kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻIo, ko e ʻAlifa mo e ʻOmeka. Ko koe ʻOtua ʻoku ke fokotuʻutuʻu e ʻunivēsi mo hono meʻa kotoa. Naʻa ke hanga ʻo fakanāunau kakato. Pea ke ngaohi e faʻahinga tangata ke hoko mai ke pule, Pea ke fakaleveleva he meʻa kotoa he moʻui ni. He ko ia ʻa e fungani ʻo e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Ko ia naʻa ke ngaohi ho ʻīmisi ʻi ho tatau. Pea naʻa ke hō ki ai e mānava moʻui, mo e laumālie moʻui, ke hoko ai e tangata ko e meʻa moʻui he māmani mo e ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ke ʻafio mo e ʻAfiona hanga ʻi fofonga mai. Ke mau haʻu, ua lolo, ʻi Saione, houa ko eni. Ke tuku atu e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. Neongo ko e feohi ʻoku mau fai, koeʻuhi ko e faʻē kuo ne hiki atu mei he moʻui ni. Mau tui ko e fakakoloa ia ki loto tatau. Koeʻuhi he naʻa mau lava tala e vahaʻa taimi naʻa ne moʻui ai, ʻi he fua e fatongia, ko e tā sīpinga. Manumanumelie kakai, ko e kakai ʻoku mohe ʻi he ʻEiki. Ka ko ia ʻoku fakatokanga ʻi homau folofola, mau fanongoa he houa ko eni. ʻOua te mau unoa. ʻOua te mau loto mamahi mo loto moʻua. Koeʻuhi ko e kakai kuo mohe. ʻOua naʻa mau hangē ko e kakai ko ē. Ke tau hanganoa pē he ngaahi mālie mo e ngaahi meʻa ʻo e moʻui ni. Ka ʻikai ke maʻu e moʻui fiefia. He kuo ke ʻosi fai homau fakatauʻatāina he funga kolosi ʻi Kalevale. Ka ko ia e fiefia, ka ko ia e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Koeʻuhi ko e meʻaʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku mau koloaʻia ai. Ka neongo kuo ke ui ia ke foki atu, mau fakafetaʻi pē he ʻAfiona. ʻOtua Māfimafi, tuku muʻa e folofola kuo mau fanongoa, mo e akonaki kuo fai mai ʻe he ʻaposetolo. Ke koloa ia ʻemau moʻui, ke mau tui. Ko kinautolu, tala mai kinautolu mohe ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu pē. Ka ko kimautolu, nautolu ʻe moʻui ʻo aʻu ki he taimi te ke hoko mai ai, te nau kau fakataha pē. Ke fononga hake ki he vavā, ke fetaulaki ai mo koe. Pea ko ia e fakafetaʻiʻanga ʻo e efiafi ni. Taimi lahi ʻoku mau hanu lāunga, ʻoku ʻikai ke mau lava e māvae. Fakafetaʻi e efiafi ni ʻoku fakamahino he ʻaposetolo. Ka kimautolu, ʻoua ʻe puputuʻu kae tui. Meʻa pē ia naʻa ke tala ki ho kau ako, ʻoua ʻe hohaʻa, ʻoua ʻe puputuʻu kae tui. Kapau ʻe tatau hoʻomou tui ke mālohi, koeʻuhi ko e meʻa ʻoku mou sio kuo fai ʻe Kalaisi maʻamoutolu, neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku mou kolea, te u fakaʻatā ia maʻamoutolu. Fakafetaʻi ʻOtua, maʻu koloa e efiafi ko eni. Tuku ke ʻaonga ia ki he fāmili, ʻulumotuʻa, fahu, fānau, fanga mokopuna, mo e ngaahi kupu fekauʻaki. Ke ʻaonga ia kiate kimautolu, ngaahi kupu fekauʻaki mei he Hala Mangaono mo Funga Saione, mo siʻi kakai kotoa pē ʻoku tau mau feohi he houa ko eni, ʻOtua. Fakafetaʻi ʻemau akonaki, fakafetaʻi ʻemau folofola, ke ʻoua te mau loto moʻua ke hoko mai hoʻo pule. Māʻoniʻoni pē ʻa Sihova, tonu maʻu pē ho fokotuʻutuʻu, pea mau fakafetaʻi mo fakamālō. ʻOtua, mau lotu atu koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki ʻoku kei ʻi ʻepa. Ngaahi ʻaho ʻoku toe ke fai ʻa e fakamāvae mo e fāmili, matafetonga finangalo, kae tuku ke na pangapangamālie e meʻa kotoa pē he moʻui. Fakafaingamālie ʻa natula, ka lava e fokotuʻutuʻu ʻa e kāinga mo e fāmili ki he ʻaho ʻe fakahekeheka ai e faʻē fitani. Mautolu e kau ngaahi kupu fekauʻaki, meʻa pē ʻoku mau lava ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō maʻu koloa ke ako ai e moʻui ʻoku mau fai he māmani. Maʻu atu ʻa kimautolu he houa ko eni, fai homau fakafafanga, maʻu e moʻui pea fakainu mei vai ola. Faifai pea ʻi ai ha taimi kuo mau taau, ui ai kimautolu ko e fānau ʻa e ʻAfiona. ʻOku fai ʻa e fofonga ʻofa, tali mai e lotu ʻoku hake ni. Pea ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai kakato mo aʻusia he lotu ni, fakaaʻu fakakakato mai ʻe he ʻAfiona. Huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko koe homau Fakamoʻui. Fakamolemole ka mou meʻa ke tau hiva tuku ʻi hono 503 himi. 503 himi, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻE, ʻoku talanoa ki ha fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo lelei, ngaahi potu ʻunivēsi. Fungani pē ʻa ʻeni, siʻi kolomuʻa. ʻOku talanoa ki ha fonua. Fā konga. Hono mataʻikoloa ʻa e hā ʻi ai, ʻo ʻikai ʻa e pulonga, ʻetau Tamai. Feʻao ai ʻa e ʻEiki mo siʻono fāmili ʻo lau ʻitāniti, ʻe ke u ʻi ai. Mataʻikoloa ʻi ai, ʻo ʻikai ʻa e pulonga, ʻetau Tamai. Veesi fakaʻosi. Ko ʻete hū ki ai ʻi he mamahi, ʻe maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Pea ke tuʻu ʻo tau puleʻanga te ke maʻu, ʻo nofo mo e hau he langilangi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻOfa lahi ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu kotoa pē ia ʻi he fakataha ni, ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tauange mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki hono fale tapu. Fai ai ʻetau hū tōtōaki ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Tapu ki he kelekele ʻo e lotu, ʻapi ko Fetuʻu Pongipongi. ʻO tapu atu, fānau houʻeiki. Houʻeiki Sene, Fale ʻa Matāpule. ʻO tapu atu ki he fahu. Kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea, pea mo e fāmili. ʻO tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, takimuʻa lotu ʻo e efiafi ni. Pea pehē ke ʻoatu e fakatapu ki he faifekau sea, Siasi Maama Foʻou ʻa ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni he efiafi ni. Tapu atu ki he kāinga pea mei Hala Mangaono. Pea ʻoatu muʻa e fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē kuo tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e ʻEiki he efiafi ko eni. Ka tuku muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakakakato ʻa e fakamālō pea mei he kiʻi fānau paea, pea mo e fāmili he efiafi ko eni. Ko e ʻuhinga ko e koloa fisifisimuʻa ʻoku mou meʻa mai mo ia he efiafi ko eni pea mei Funga Saione, ka ko e folofola moʻui. Fakafetaʻi hoʻomou meʻa mai ʻo toe tutu ʻa e maama. Ke talu e tō e poʻuli ko eni mo ʻemau ʻalu fāfā pē. Ka ko e efiafi ni, kuo nonga e puputuʻu, ʻa e fiemālie pea mo e mūnoa. He ko hoʻomou meʻa mai pea mo e ʻaposetolo he efiafi ko eni ke toe fakamanatu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha feituʻu ʻe fai ki ai e sio pea mo e piki. Ko Kalaisi pē ʻi he efiafi ko eni. ʻOku fakakoloa e folofola ʻoku mou meʻa mai mo ia he efiafi ko eni. He ʻoku ʻi ai pē e manatu melie ki he faʻē fita ko eni, kae ʻumaʻā ʻa hono husepāniti, ʻi he fokotuʻu siasi ko eni naʻe fai ʻe Paula. Naʻe pehē pē ai ʻa e faʻē fita ko eni. ʻOku ʻi ai pē ngaahi faiʻanga lotu ʻe tolu ʻi loto Sene. Naʻe tokoto ivi e faʻē ko eni kae ʻumaʻā ʻa hono husepāniti, hono langa e ngaahi temipale ko eni. ʻAho ni, ʻoku nau kaukaua. ʻOku ou sio mata he ngaahi fatongia, he naʻe ʻikai ke kumi hona tuʻunga, pe ko e kumi haʻana lakanga, ka ko e kumi ke moʻui e ngaahi laumālie ʻo e kāinga Tonga ʻi he Siasi ʻAhofitu ʻi loto Sene he ngaahi ʻaho ni. Mālō e maʻu folofola. ʻE toe fakamanatu mai ki he fānau pea mo e fāmili. Tā koā ko e ngāue eni naʻe fai ʻe he faʻē fita, ko e tā pē mo laka. He ʻi ai e kakai te nau toki ō mai ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e hala fononga. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻemau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kāinga pea mei Funga Saione pea mo e folofola ʻo e efiafi ko eni. ʻIkai ha lea feʻunga ia ʻe fakatatau ʻaki hoʻomou afea mai ʻa e efiafi ni ʻo tuku hamau koloa. Ko e faʻē ē kuo hola ia. Kae tuku muʻa e koloa ko ia ke hoko atu ʻaki ʻa e fononga ʻa e fāmili. ʻE moʻoni pē hotau tala, ko e hala ʻoku mangaono. Ka ʻoku tala mai ʻe he ʻAlo ni he efiafi ni, kuo u tuku e meʻa kotoa ki mui. Ko e hala pē ki hēvani ko ē te u kumi ki ai. Fakafetaʻi foki ʻemau koloa ʻi he efiafi ko eni. Mau taʻimālie ai pea mo e kiʻi fānau, koloa folofola ko ia. Ko ia ʻoku pehē ai, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, leveleva e fakahoha ʻo tatau atu. Kātaki fakamolemole pē, kāinga mei Hala Mangaono, pē ke meʻa mai homou tangata failotu, ka tau hoko atu ki he kāinga pea mei he pulepule kai, ʻi fai ʻenau failotu. Ka hili ia, ka tau toki lava atu ki he holo ʻo fakakakato ʻa e ngaahi fatongia ʻoku toe. Tuʻa ʻofa atu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakatulou atu. ʻOku ou fakatapu ki hotau ʻEiki Huhuʻi, ʻa ē ʻoku toe tuʻu fakamanatu ʻe he Kalisitiane ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakatapu ki he Tuʻi ʻAhofitu, kae ʻumaʻā e Vaʻa Tuʻi Tonga, Haʻa Tafafonua, fakatulou atu ki he ngaahi haʻa kotoa pē kuo fakatapua. Kae hangē ko ē ʻoku mou meʻa, ke fai ha kiʻi failotu siʻi kāinga Fulivai mei Vaonukunuka. Ke tokoni ki hono kolea ʻa e nonga hotau ʻEiki. Kau fakataha mo e fāmili he efiafi ni, ʻe talitali kimoutolu ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kāinga, mou kātaki ʻo meʻa pē ʻi lalo. Ke fai ʻetau fāmili. Ke tau hiva. 591 himi. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē, Sīsū pē, siʻa kāinga ʻe ʻikai ngāue. Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē te ne fai ke ʻosi. Siʻi toki ʻofa taʻemotu ē, te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi. Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻeta faʻa fekuki, siʻeta meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Te u maʻu ha tuʻi ke takaua. ʻEiki, kae anga fakatuʻa. ʻOku ne kau he tau ʻapisia. ʻE haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Ko e toki kaumeʻa fafale ia. Sīsū pē, Sīsū pē. Ko e folofola ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni, ʻoku hā ia he Saame 23. Te u lau pē ha konga mei ai. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngaahi toafa lau mukumuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻOku ke teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. Kuo ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu mahuohua ʻeku ipu. Tā ʻe tōpili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Ka tau kiʻi ʻeke atu ange ki he siʻi kāinga mei motu. Te mou fai mai ha kiʻi hiva fakalēsoni, pe ʻikai? Te mou ʻai mai. Ua e folofola ki he efiafi ni. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki ʻe Sione, 14 e vahe, te u lau atu pē ngaahi veesi. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai ʻoku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai, pehē kuo u tala kiate kimoutolu. He ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu, pea te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi, ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ke mou ʻilo hono hala. Pea lea ki ai ʻa Tōmasi, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ko hoʻo meʻa ki fē, pe mau ʻilo fēfē ai ʻa e hala. Pea folofola ʻa Sīsū ki ai, Ko au ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui, ʻoku ʻikai haʻu ha taha ki he Tamai, ka ʻene fou ʻiate au. Ko e folofola tonu eni hotau ʻEiki. Fakatulou pea mo e fakatapu kuo aofaki. ʻAtā muʻa ke fai pē ha kiʻi lave nounou ki he folofola ko eni. Fakamālō ki he failotu kimuʻa ne te u fanongo ai konga lahi ʻo e kosipeli ko eni. Ka hangē ko e lau ʻa e tau fanga kui, ko e folofola ko e moana. Te ke fai ʻeku kiʻi lave, ʻoku ou ʻofa atu Siaosi, Kelen, mo e fāmili hono kotoa. Ko ia ko e taufa kuo tō, takutaku. Siʻi loto fale masiva ko eni. Ko e motuʻa eni mei he Vānukunuka, kuo siʻi haʻu ʻo takai fala mai ki he fāmili ko eni. Pea kuo maʻu ai e faingamālie ke tau feʻiloaki neongo ko e mamahi. Ka koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, kāinga, fakakoloa lahi. Pea ko e ongo koloa ko eni, ʻoku na huluʻi mai ʻa ʻetau tui pīkitai, ko e meʻa ē te tau lava ai. Ko e tui, kāinga, ko e taha ia e ngaahi kelesi ʻa e ʻEiki. Meʻaʻofa mai ke tau maʻu ʻi he fononga ʻoku tau fai. Kapau te ke ʻai pē koe haʻo tui noaʻia, pe ko hoʻo tui pē te ke lava, pea ʻoku ou fakamanatu atu, ʻoku ʻikai. Tui mo ngāue. Ko ʻeku lea pehē ʻoku ou manatu ai siʻi kaunanga ko eni, kae ʻumaʻā siʻono husepāniti. ʻOsi ʻena moʻui he tokonia siʻi kau masiva. Mei hopo e laʻā ki heʻene tō. Ko e taha ʻena ngāue, ko e tokoniʻi siʻi kau fiekaia, mei he māhina ko ē ki he māhina ko ē. ʻOku ou talanoa ko homau siasi. Fuʻu vāhenga ko eni, ko e fuʻu vāhenga ʻi ʻōpeni hangē ʻoku mou meaʻi. Ko e tokolahi atu. Ka naʻe hanga he ongo meʻa ko eni ʻo fakakoloa pē, naʻa ku ʻilo foki ko e kau Tonga, ko e kakai ia ʻoku nau fiemaʻu pē nautolu ke lahi. Pea ko e masiva ia ʻoku hangē ko ha mosimosi ʻene lahi. Tau ange fuʻu loli. Five. Toʻo e fuʻu siasi ko ē, ʻosi ʻalu, haʻu e siasi ko ē, toʻo ʻalu, haʻu mo e siasi ko ē, toʻo, ʻoku kei toe pē meʻa. Ko e tui moʻoni kia Kalaisi, ʻoku ne fakaʻilo kiate kitautolu e hala. Ko e tui kia Kalaisi ʻoku ne fakaʻilo e hala. Fili ia, te mou ʻilo fēfē e hala, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo e hala. Talamai ʻe Kalaisi, tui mai kiate au ka ke ʻilo e hala. Talu e haʻu e folofola mei muʻa. Pēteliake, palōfita. Tufa ʻalu mai ka toki pehē leva ʻe Kalaisi. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Foaki hono ʻAlo, tofu pē taha, koeʻuhi ko e kakai ko ē ʻe tui. Ko e hala ia. Ko e hala ki he moʻui. Ko e tui kia Kalaisi pē. Toki fakakakato ʻo ia e ngāue. Mo e meʻa kotoa pē, heiʻilo ko e Kalaisi. Kāinga. Fihi moʻoni moʻoni ka Kalisitiane ʻikai ke ʻilo pe ko fē hala. Ko e ʻilo e hala ʻofa, melino, mo e fakamolemole, ko e meʻa ia ʻa Kalaisi. Tui kia Kalaisi. Siʻi kaunanga ko eni ʻoku mālōlō. Meʻa pē ʻoku tau ʻilo ki he kau mālōlō, ʻoku nau ikuna pē ko e tui kia Kalaisi. Kaungā fononga. Tau fakafoʻou. Tau tui kia Kalaisi. Te tau maʻu ai e moʻui taʻengata. ʻOsi teuteu ha tēpile. Tau nofo ai pē tautolu, ʻo lau ʻi kuonga. ʻOfa ange mou maʻu. Fāmili, ha nonga mo ha fiemālie mei hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe ʻosi moʻui siʻi kaunanga ko eni pea mo e tamaioʻeiki ko eni, ʻi heʻena ngāue ʻena tui, tokoni ke fakamoʻui siʻi kakai ʻo e māmani ko eni. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ke ʻo meʻa pē ʻi lalo. Tau toki ʻai muʻa tau toki hiva. Tau kiʻi himi. Tau toki Kātaki ke tau hiva, 501 himi. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. Fā veesi. Moʻoni ʻoku faingataʻa, tahakehake pē hala hangatāmaki fau. Ka mou tokoni ʻaki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua, ko homou kapakau. Veesi fakaʻosi, ko e tui te tau lava ai. ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Ka fua kolosi pē ke aʻu, ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ʻi au ʻa e fiefia. Mou kātaki pē muʻa kae kau kiʻi kole atu. Tali pē muʻa ʻetau lotu. Siʻi kāinga, mou kolea ki he ʻEiki ʻene kelesi ke fanongo ki siʻi fāmili ko eni. Tali mai ʻetau lotu. Fakakakato mai ʻe he ʻAfiona. Huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻOtua Māfimafi Taʻengata, mau tukulolo kakato he efiafi ko eni ʻo kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. ʻA e taʻetaau ʻa ʻemau ngaahi fakafeangai ki he ʻAfiona, ka ʻoku mau hū lā atu, he ko e hala pē ia ke mau kole ho nonga. Ka mau kole ki hoʻo ʻAfio ke ke afeʻi taulalo. Tuku mai hoʻo kelesi ke fāʻofale siʻi fāmili ko eni ʻi he taufa kuo tō. Tuku muʻa ʻEiki ke tō maʻamaʻa. Ke afeʻi taulalo, ke fakaemata ʻoku fai ʻe he kāingalotu. ʻEmau kole ke ʻaloʻofa. siʻi kāinga, ʻemau fakahaʻamata atu mo ʻemau kole ke ke ʻaloʻofa ʻEiki, koeʻuhi ko siʻi siaosi pea mo e fāmili ko eni. Fai pīkiumu, ʻoku mau kole, ʻofa ange ke tō maʻamaʻa, koeʻuhi pē ko e kelesi ʻa e ʻAfiona. Faitāpuekina e fāmili ni. Kae ʻumaʻā e taimi ʻoku toe ke fai e fakahekeheke. Mau kole atu ke fakalaolao natula. Pea mau lotu mo mau hū he efiafi ko eni ʻo fakamālō atu. Ko e koloa folofola ʻoku ke foaki, tokoni kiate kimautolu, pea mo e lalaka ʻoku fai. Faitāpuekina kimautolu, koeʻuhi pē ko ho huafa. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻAnake ako mai ka mau ka lotu, pea mau pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fakapeʻe muʻa mai. Pea ʻoua naʻa ke fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi kimautolu mei he fili. He ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu. Tau himi tuku, ko e tau himi tuku eni kāinga, mou kātaki ʻo meʻa hake tau himi. Mou meʻa hake. 549 himi, ke tau hiva. Ke u ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe, neongo ko e hala ʻe fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. Veesi fakaʻosi. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofi. Ko hoku kolosi ē te u fuʻu fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. Tau lotu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ki he fāmili ni pea mo e siasi, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Pea mo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu e kumi mo e taki maʻu lotu he efiafi ni. Pea fakatapu ki he kāinga pea mei he vao Nukunuka. Fakatapu muʻa ki he faʻē fita ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu he efiafi ko eni. Taʻahine ko ʻAlanoni Fīnau. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, tuku muʻa ke u hūfanga atu. ʻI he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fai mei muʻa ni. Kae tuku muʻa pea mo e motuʻa ni ke fai atu ha fakamālō. Ko ia ko e koloa kuo tuku ʻi hotau haʻohaʻonga he efiafi ko eni. Mataʻikoloa ia naʻe moʻui ʻaki he faʻē fita ko eni, ko e lotu pea mo e folofola. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō siʻa kumi. Ko ia ko e toe afe mai he efiafi ko eni. ʻOku laveʻi pē he motuʻa ni ʻa e tuʻunga ʻia Siaosi pea mo Keilini. ʻOatu ai ʻa e fakamālō māʻolunga moʻoni. Mou toe ʻomi ʻa e folofola ko eni ke toe ofongi ai ʻa e moʻui ʻa e fānau pea mo e fāmili. Tā ko e maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ko e tui pīkitai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Siʻa kumi, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te u lava mo moli ʻo totongi fēfē ʻoma moʻua kia Siaosi. Fai fatongia ʻoku tōnunga ʻi he faʻē fita ko eni. Tā koā ʻoku toki fanafana mai ʻa e veesi punake naʻa tau saame. Tā ko e tui te tau lava ai. ʻA e tui mo e faʻa kātaki. Ko e māfua. Mālō muʻa siʻa kumi ʻe tau fānau lelei. Efiafi ni, polepole moʻui. He naʻe fai e fili, ʻo tukulolo e tamasiʻi mei he Vao Nukunuka. ʻI he hoko ia ko hoku takimuʻa, fai e fononga. Maʻanga ʻo afe ʻo efiafi ni, ʻuhinga pē ko e faʻē fita ko eni. ʻOatu e fakamālō lahi. Fānau pea mo e fāmili, ʻe ʻofa ʻaufuatō, ka ko ʻene folofola mou afe mai mo ia he efiafi ni. Ko ia ʻoku pehē ai ʻofa lahi atu kiate koe siʻa kumi kae ʻumaʻā e kāinga mei he Vao Nukunuka. Fatu. Mou toe manatua mai e mata e ʻofefine ko eni kae ʻumaʻā hono husepāniti. Ke kau ʻi he lau, pea lau he kau, he tauhi lotu ʻoku mou fai. Ko ia ʻoku pehē ai ʻofa lahi atu, pea mo e leveleva e malanga, kau tatau atu. Kau fakamolemole pē, ʻo kāinga, ko e kiʻi foʻi pateta hamu ko e teuteu he fānau. Maʻu pē ʻi tuʻa. ʻO meʻa atu pē ai ka lava lelei ho fatongia ʻoku fai he ʻapi ni. ʻO meʻa atu pē ai ʻo toʻo atu ha kiʻi peleti. Siʻi fakaʻāʻā ki ho fononga ki ʻapi ni. Siʻi meʻa pē ia ʻoku maʻu he fānau. Ka tau fakamolemole pē, ʻa e taki ʻa lotu, ʻi he hala Mangaono, meʻa mai ki hē kae lava mai e fānau mo e fāmili. Mou feʻiloaki, mālō ʻaupito. Kātaki fāmili, mai ki ono. Mai e fāmili, fāmili. Ka hili ia ko e fakatā. Ko e ono ia, ʻi he Kātaki fāmili, ko e nima moli, tau kei, tau nofo, talitali, manoni. Ko e kolosi, ko e polepole ʻanga ʻeku moʻui. ʻOku loto ke u ʻilo siʻi hono konga mo e mamahi. Tali pea mo mate ke mafe faʻuli. Heʻeku ʻiloʻi ko hoku ʻaho. Kuo u tuʻu ke u poleʻi ʻa e mata ʻo e tau. ʻI foki